ᱪᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤᱠᱚ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱤᱵᱤᱞ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱮ ᱞᱮᱥᱚᱱ 5 ᱦᱟᱱᱟᱴᱤᱝ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱧ ᱮᱞᱟᱫᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱱᱮ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱟᱱᱟᱴᱤᱝ ᱞᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱮᱭᱟ ᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮᱭᱟ, ᱱᱮᱭᱟ ᱵᱩ ᱟᱴᱠᱟᱨᱮᱭᱟ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱥᱤ ᱚᱠᱚᱱᱤ ᱥᱤᱨᱢᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱚᱛᱮ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱱᱤᱡ ᱛᱮᱱᱤ, ᱤᱱᱤ ᱫᱟᱱᱟᱭ ᱱᱤᱡ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱤᱭᱮ᱾ ᱮᱱᱟ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱛᱮᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭᱮᱭᱮ, ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱛᱮᱵᱩ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱫᱟᱭᱮᱭᱮ? ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱮᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱴᱩᱸᱰᱩ ᱥᱟᱱᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮᱱᱚᱜ ᱯᱮ ᱟᱸᱰᱚ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱟᱜ ᱵᱟᱪᱚᱱ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱵᱩ ᱟᱭᱩᱢᱮᱠᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤᱠᱚ, ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱫᱟᱱᱟᱭ ᱱᱤᱡ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱛᱮᱵᱩ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱫᱟᱭᱮ? ᱟᱸᱰᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱥᱤ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱱᱤ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱮᱭᱟ ᱵᱩ ᱱᱮᱞ ᱩᱡᱩᱭ ᱛᱮᱱᱮ ᱟᱸᱰᱚ ᱥᱟᱨᱛᱮᱜᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱥᱤ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱮ ᱞᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱵᱩ ᱱᱮᱞ ᱱᱟᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱴᱠᱟᱨᱤᱭᱮ ᱪᱤ ᱤᱱᱤ ᱫᱟᱱᱟᱭ ᱱᱤᱡ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱥᱤ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱫᱟᱱᱟᱭᱮ, ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱵᱤᱪᱟᱨᱮᱭᱟ, ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝᱮ ᱱᱮ ᱮᱯᱤᱥᱳᱰ ᱪᱤ ᱞᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱵᱩ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱯᱟᱯᱨᱮ ᱱᱤᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱫᱟᱱᱟᱭ ᱱᱤᱡ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱮ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱵᱩ ᱱᱮᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱟᱯᱟᱫᱟ ᱜᱷᱟᱴᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱮᱱᱟ ᱠᱚᱢᱟᱱ ᱱᱮᱞ ᱠᱮᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱵᱩ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭᱮ ᱪᱮ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱮ ᱫᱟᱱᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱪᱟᱨᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱟ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱵᱤᱪᱟᱨᱮ ᱛᱟᱱᱟ? ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱱᱟ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱫᱷᱭᱟᱛᱢᱤᱠ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱮᱱᱱᱟᱝ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱮ ᱟᱯᱟᱫᱟ ᱜᱷᱟᱴᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭᱮ᱾ Disum re bu nel ler do taed taed re bukemp hoban tana, gara ban hoban tana, ando'o jualamukhi ena phute'o tana, ando'o gari gora ko, train ko ropo'o tan bu nele tana. Abu man ko bu tisinge'e wachane te bu atkar chirgel daye, chimiteng sadom ra'a sadom mendo disum tene. En disum re etkana'a ando'o pap barayan chi, esu pure gambhir enta'a re halat hobayan chi, Parmeswar danai lagide nameyana. Ando'o en leka ge abu man ko bu chirgel daye, atkar daye, okon disum re pure pap etkana'a tersa'o tan redo, enta'a reya kakala pure hoban tan redo, Parmeswar ta'a en kakala betan tana. Ando en disum re okon ta'a pure pap hoban tana, etkana'a odharom hoban tana, Parmeswar en disum re niyaya. Prabu re duler ko, maren do abu man ko bu neleya, Prabu Jisu Masi danai ni'i teni'i. Ando papri niyam re abu Parmeswar ke danai ni'i mente bu nel nameya Utpati 18 adhyay 25 re. Enta'a re olakan mena'a, banoge neleka do ka, am papi lo'o dharamanni alom gojiye, dharamanni ondo'o papi mid leka wakiñ neleka do ka, chie'e gota ote disum danai ni'i bugi lekate kae bichariya? Ne wakya padayan re Parmeswar ape man ko asis peka. Duler ko, nenta'a re abu man ko bu nele tana chi Abraham Parmeswar lo'o jagar tana. En Sadom hatu disum chimiteng pap etkana'a pere'an taiken re, Enreya kakla Parmeswara lutur te betayan chi, Parmeswar ena nase teya sanangyana. Prabhu re duler ko, abu man ko bu nele redo enta'a Ibrahim japa hujukente tinguyen chi, ando Parmeswar ra samanange tinguyen chi jagari tene, china am sartege dustu kolo etkan ko am nasia? Ente mentana en nogor re 50 dharmi ko mena ko rio, china enrio enam nasia mente kuli tene. Ando china en 50 dharmi ko enre mena ko bachao ko lagid en taed re surakshit kam bagiya? Ente abu man ko na abu parao keda 25 re chi olakana, banoge neleka doka am papilo dharmanni alom gojiye. En nagar re dharmi ho ko ko taikina. Ando pap burai etkan ao esu pure barao idiyo tan taikina. Pure barao len taikina. Esu pure gambhir halat hobaena enta reya sthiti. Endo naa Parmeswar en nagar nase namyan chi Abraham nintae kuli tene chi nen kaji amete sangin re tayo kachi dustu lo dharmi e nas kete dharmi ko ando dustu ko mi samano. Nintare abu man ko bu neleya papilo dharmanni alom gojiye mente Parmeswar ke ardasi tene. Ando abu man ko arpa bu nele do dharmanni ando papilo mid leka waking kare. Neleka doka, en papi ando entare dharmi ko mena koa. Enredo papi koa chalte en dharmi ko ko nostoa. Enredo mid ge leka ako, एक बराबर हो जाएंगे। Ena mente metaitene, chie gota ote disum danaini bugi lekate kae bichareya? Gota disum danaini Parmeswar Prabhu Jisu Masi. Prabhu re dular haga ando misi ko, gota disum danaini iteni. Abu man ko na disum rebu nelle redo alag alag jaga tait kore apada ghatna hoban tana, bhukamp hoban tana, aer tegeng kajiet pea. Okontare pure te pure pap etkana badhao idioa, en tait kore apada ria ghatna Parmeswar ena orate niyaya, danaiye, bichariya. Abu hoko neya kabu atkar chirgel daiye. Abu ena bu heta bage tatana, enare kabu manan chintene tana. Hoba daiyo en Sodom nagar re dharmi hoko papi koa, adharmi koa horate ko satao tan taikina. Ena do mena geya. Ni Yesu dharmi bain tene. Yesu Parmeswar e aradhna tana, Jisu seva tana. Neya horate entare dharmi ko ko satao tan taine. Prabhu re dular haga ando misi ko, enate entare 50 dharmi ko mena ko reyo china enam naseya? Parmeswar e mene tana, abu bu padhao daiye. Ente Parmeswar e mene tana, jadi añ Sodom nagar re 50 dharmi ko nameyan reyo, akoa karan te en tait koñ bageta. 50. Enete ando kuli tene 50 te 5 ko komeyan reyo enam bageya? Chim naseya? Prabu re duler haga ando misiko, abu manko bu nele redo intae metaitene chi 30 pad re bu padhaw redo olakana. Ente ae kajikida, He Prabu, am alom kurkuroa, añ aerpañ kajiye, jadi intare 10 chi 30 ko nameyan reyo. Ente ini kajikida, jadi intare 30 10 koñ namke ko reyo, to enak añ naseya mente. Prabu re duler haga ando misiko, tising abu e jaga tayad, okon tare Parmeswar ako mahimae tana ko, aradhnae tana ko, inku dharmi ko kajiyo tana. Jadi intare baro ape ho dharmi ko mena ko reyo, en dharmi koa prarthana lekate, dharmi koa chal chalan lekate, ako mena ko horate Parmeswar en jaga ka anaseya. Chi miyeng Prabu Jisu Masi re kabu biswas tana, abu nena bu chirgel taka. Ando kape biswas tan redo biswasi hoba pe. Parmeswar ape manko asis peka. Ando abu nintare bu nel keda chi Parmeswar gota disum dana ini ando bichar ni itani, ini bugi lekate ge bichariya. Ini pachpat tan Parmeswar katana. Ando Joel 3 adhyay 12 re bu neleya, intare olakana, soben jati ko uskuriyante Yehosafata songa reko hijuka, añ do intare soben kun ren jati ko bichar nangiñ dube. Soben jati ren kili ko kul ho ko bichar lagidiñ dube mente Parmeswar kajitene. Duler haga ando misiko, ape manko niya tutukete pure vachan pa aerpa bu seno redo esu pure jilingoa. Enate Parmeswar atkar chirgali lagid chi Parmeswar niyai Parmeswar tenae, danai ni tenae, bugi lekate bichar ni tenae. Neya apeman ko udube pe lagid añ ne wakya koñ udube pe tana. Prabhu Jisu Masi mene tana, sirma ondo ote reya soben aktiyar aña tire emakana mente kaji tene. Swarga ondo prithvi ka sara adhikar Yisu Masi ko diya gaya hai. Yisu Masi jime kene, Yisu Masi niyai teni. Danai ra panaiti ko soben Prabhu Jisu Masi etiria. Ena mente abu man ko Prabhu Jisu Masi ke bugi lekate bu atkari ke, Prabhu Jisu Masi duler ten Parmeswar tana, Prabhu Jisu Masi bugin ten Parmeswar tana, Prabhu Jisu Masi upaya ten Parmeswar tana, Prabhu Jisu Masi sobe koete pe an Parmeswar tana, Prabhu Jisu Masi antaryami Parmeswar tana. Prabhu Jisu Masi santi ren Parmeswar tana. Raja koa raja tana. Prabhu koa Prabhu tana, duler ko. Ena mente abu man ko lebe moniane te Parmeswar ke main suseri tia dorkar. Prabhu Jisu Masi te aya singhasan japa huju kente aya gandu, aya kata rike gandu te omba kente abu man ko main sahara tia, guari tia. Prabhu re duler haga ondo misi ko. Abu jodi naa odhorom paiti re mena abue, pap etkana ate abue jiden pere akana, enredo abue jiwen re en adharam pap lekate china chikewa, Parmeswar danai, abu man ko danai, niyai ne ote disum rege hoba tana. Gojian chana abu man ko mon kabu ruwe daye. Tisinge abu man ko somai mena, sujog mena. Ando abu mon ko ruwed kete, apna pap etkana ko bage kiyate, Prabhu Jisu Masi te ardas pratna tiya, guhari tiya chi ini abu man kowa pap koe chamae khemae aya niyer mayom te okona en Kalvari krus re joro keda, enate abung chapike bute abu dharmi ko bu lekawa. Prabhu re duled ko, marendo Mati 28 adhyay 18 te 20 bu padawaya. Ondo Jisu hiju lente inkuy kajied kowa, sirma ondo ote rea soben aktiyar aña ti re emakana. Prabhu Jisu Masi hokoe metako tana, chi sirma ando ote rea aktiyar, adhikar aña ti re emakana. Enate aerpa abu bu padaw deye olakana. Ena mente seno'o pe ondo soben disum ren ko chela kope, ondo inku Apu ondo Hon ondo Pavitra Atma nutum re baptisma kope. China mene tana, ape seno'o pe, aya chela ko nenta re achu ko tanae, ando soben disum ren ko, soben disum ren ko. Nenta sama Bharat ren ko sunge do kage. Sama America ren ko sunge do kage, Israel ren ko sunge do kage. Soben disum re chimiyenge desh mena, rajya mena, aya chela ko kul ko tana. En lekage Prabhu Jisu Masi ae salaked kote naa chimiyenge Prabhu e sandesh agu kete abu man ko ta ko betan tana, ape man ko ta ko betan tana. Enko Prabhu e salakan ko aya achuken ko. Prabhu re duled ko, ando china mentana disum ren ko chela kope, chela bai ko tiya. Chela bu bai ko redo enko china ko chikeya? Ako Jisu Masi e kaji ko udubiya, gawai ko udubiya. Ondo inku Apu ondo Hon ondo Pavitra Atma nutum re baptisma kope. Enko ayar te china bai ko tiya, chela bai ko tiya. Chela china e chikeya, guru chilike paiti tene, ᱮᱱᱮ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱛᱚᱝᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱟᱛᱮ ᱟᱭᱟᱨᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱪᱤᱱᱟ ᱪᱤᱠᱮ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱞᱟ ᱵᱟᱭ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱞᱟ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱮᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱛᱤᱥᱢᱮ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱰᱩᱵᱩᱱ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱤᱫᱤ ᱛᱮᱭᱟ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱟᱯᱩ ᱚᱸᱰᱚ ᱦᱚᱱ ᱚᱸᱰᱚ ᱯᱟᱵᱤᱛᱨᱚ ᱟᱛᱢᱟ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱯᱟᱣᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱧ ᱟᱪᱩ ᱛᱟᱯᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱝᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱤᱛᱩ ᱠᱚᱯᱮ, ᱚᱸᱰᱚ ᱛᱮᱨ ᱟᱧ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱫᱤᱯᱤᱞᱤ ᱨᱮ ᱦᱮᱜᱮ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱴᱩᱸᱰᱩ ᱡᱮᱠᱮᱫ ᱟᱯᱮ ᱞᱚᱧ ᱛᱟᱭᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱱᱤᱭᱟ ᱟᱥᱣᱟᱥᱚᱱᱮ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟ ᱟᱱᱟᱪᱩᱭ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ, ᱪᱤ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱝ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱤᱛᱩ ᱠᱚᱯᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱱᱟᱢᱟ ᱠᱚ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮ, ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱮᱞᱮᱠᱟ YouTube ᱦᱚᱨᱟᱛᱮ ᱡᱚᱫᱤ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱝᱜᱟᱛᱤ ᱨᱮ ᱠᱟᱯᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱫᱟᱹᱭᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱱᱟᱞᱟ ᱛᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱮᱞᱮᱠᱟ social media ᱦᱚᱨᱟᱛᱮ ᱣᱟᱪᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱭᱩᱢ ᱠᱮᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱮᱛᱚ ᱫᱟᱹᱭᱮ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱱᱤᱭᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱜᱚᱴᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱧ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱫᱤᱯᱤᱞᱤ ᱨᱮ ᱦᱮᱜᱮ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱴᱩᱸᱰᱩ ᱡᱮᱠᱮᱱ ᱟᱯᱮ ᱞᱚᱧ ᱛᱟᱭᱱᱮ᱾ ᱦᱟᱨ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱱᱮᱱ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱴᱩᱸᱰᱩ ᱥᱟᱱᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱞᱚᱧ ᱛᱟᱭᱱᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱭᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱜᱚᱴᱟ ᱟᱠᱟᱰᱟ᱾ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱮ ᱜᱟᱣᱟᱭᱮᱢ ᱨᱮ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱮ ᱵᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱥᱩᱠᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱩᱫᱩᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟ ᱜᱤᱭᱩᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱮ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱟᱭᱟᱨ ᱛᱮ, ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱮ ᱵᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱩᱫᱩᱵᱮ ᱠᱚ ᱟᱭᱟᱨ ᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱪᱮᱞᱟᱱ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱵᱟᱪᱟᱱ ᱮᱛᱚᱱ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱮᱛᱚᱱ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱟᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱤᱥᱩ ᱮ ᱵᱩ ᱥᱮᱣᱠᱟᱭ ᱫᱟᱹᱭᱮ᱾ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱟᱞᱟᱜᱽ ᱵᱟᱨᱫᱟᱱ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱮᱢᱟᱠᱟᱫ ᱵᱩᱮ, ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱵᱩ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱫᱟᱹᱭᱮ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱮᱱᱟᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ndo bu neleya, manwa hon, iniye sirma dut, ando iniye raj. Manwa hon, ando iniye sirma dut, ando iniye raj bishoy re abu man ko bu neleya. Mati 13 adhyay 26 te 27 wakya re nenta olakan bu namiya, olakana, ente ho ko manwa hon pure pe ondo mararang lo te rimil re huju ten ko neliye, ente ini aya sirme ren dasi ko e kul kowa ondo aya salakan ko ote reya tundu utere te sirme tundu uter jaket upun sae te hundi kowa. Prabhu re duler ko, abu man ko manwa hon nenta ar bu padaw name tana, en manwa hon do okoye kajiyo tana? Prabhu Jisu Masi. Ini chilike huju re, pure pe ondo manarang lo te huju re ten minaiye. Rimil re huju e haga ando misi ko. Chilik, nenta ar abu man ko bu nele manarang lo te rimil re hiju ten ko neliye. Soben jati basa ren ho ko chimiteng rimil re huju e ko neliye ko. Abu na chimiyenge ne ote disum re apan apan Ishwar ko devi devata ko bu baited kowa. China en ko ondo mise huju re riya ko kaji gota akada? Kako kaji gota akada. Ape man ko nel nam bale pe. Mendo Prabhu Jisu Masi ondo mise rimil re te huju re imite soben ko neliya, aya manarang re huju e niya abu man ko bu padaw name tana. Ente ini aya sirme ren dasi ko e kul kowa. Duler ko, abu man ko ne ote disum chi sirme disum re mied ge nutum makana Prabhu Jisu Masi. Ando sirme re abu man ko bu neller do aya sat re okon ko mena kowa, sirme dut ko mena kowa, dasi ko mena kowa. Abu man ko naa nen hoyo gama, bijli, karkhaon teya, tere teya ko, neya ko, en dut ko ge paitiye. Prabhu re duler ko, ente Jisu Masi huju chi rimil re huju ten ko neli ten re aya sirme ren dasi ko e kul kua, ondo aya salakan ko ote rea tundu uter te sirme uter jaket chike kua, en ko okon ko Prabu Jisu Masi re ko biswas akada ko aya salakan ko tan ko upun kone te ae hundi kua. Prabu re dular haga ondo misi ko, so Parmeswara istuti obaoka, abu man ko tising salakan ko bu hobaoka, biswas tana bu Prabu Jisu Masi re, abu man ko aya abhishik te bu hobaoka. Chimiteng Prabu Jisu Masi huju redo aya dut ko abu man ko chike butia dorkar, Parmeswar ta abu ko idi butia dorkar. Matti 13 adhyay 41 re abu man ko bu nel daye, nenta olakana. Manwa hon aya sirme ren dasi koe kul kua, ondo inku inie raj re soben tod ichitia ondo etkana kami ten ko hundi kua. Prabu re dular haga ondo misi ko, abu man ko nenta arbu nel daye. Dular haga ondo misi ko, nelekate Parmeswar Prabu Jisu Masi abu man ko niyay lagide hundi kua. Abu man koa niyay do nenta arge hoban tana. Ando chimiteng Prabu Jisu Masi aeta idibue, en huleng abu man ko puruskar, prize ema bu lagid. Abu ne ote disum re chilike bu paiti kida, okona Parmeswara dristi re bugine ka bu paiti kida, ena ko rea nala ema bu lagid Prabu Jisu Masi abu man koa niyaya. To Parmeswara dhanyavad hobaoka. Ando sirma dasiko, Parmeswara sirma dasiko kajiyo tana. Parmeswara dut ko mente ko kajiyo tana. Luka 12 adhyay 8 te 9 bu padawaya. Ola kana, ondo añ kaji pe tana, ho koa ayar re añ nang jeta iniñ sari e mene redo, Manwa hono Parmeswara sirma ren dasi koa ayar re iniñ sari e meneya. Mendo ho koa ayar re ini kañ sari e meneni, ini Parmeswara sirma ren dasi koa ayar reyo kae sariyoa. Prabhu re duler ko, abu man ko nenta ar bu nele tana chi naa abu man ko ne ote disum re mena abu tente Prabhu Jisu Masi bu adana chi bu chirgel taiye mente abu man ko bu kaji tene bu, año Jisu Masi reñ biswas tana mente bu kaji ten redo, en redo ola kana, Manwa hono Parmeswara sirma ren dasi koa ayar re iniñ sari e meneya. En sirma ren dasi koa ayar re Prabhu Jisu Masi abu man ko manating bue. Ando mendo ho koa ayar re ini kañ sari e meneni. Na abu man ko ja jetae ko birod le bure, am dom Jisu e kene ko meta bure. Jadi abu man ko bu uskur ure yante, ando uskur ure yante abu man ko Jisu Masi bu inkari ye, acha añ Jisu Masi re kañ biswas eya mente bu meneya, ho koa ayar re, ando ini bu bagi ye, en redo ini Parmeswara sirma ren dasi koa ayar re kae sariyoa. Matlab, Parmeswara dasi koa ayar re, sirma dut koa ayar re ka manating bue. Ena mente abu man ko, jadi ho ko abu man ko ko kuli bu tene, am Prabhu Jisu Masi rem biswas tana chi mente, Enredo abu manko udubeko teya dorkar. Hokoa ayar re abu manko Jisuñ manatingi tene, Jisu reñ biswase tana, aegeñ otongi tene mente abu manko suikare teya dorkar. Abu ena alokabu udu chi añ nelekañ metai redo, añ ne ho chinae metaña, idu erangiñ chi, kurkuro chi, ena alokabu udu. Abu Prabu Jisu Masie biswas abu e udube lagid, kajieko lagid, kabu giyu unke. En lekate Prabu re dular haga ando misiko, Prabu Jisu Masi danaiye bichar bue, Luke 15 adhyay 10 vakya re bu ole do, olakana, añ kaji pe tana, nelekage mien hieting ten papi lagid Parmeswara sirma ren dasiko rasikewa. Sirma dasiko rasikew ko rasikewa. Jisu Masi kaji tene chi mien hieting ten papi, mendo mon ruwede tan, paschatape tan, aya pap ko bage tan papi ho, en papi ho lagid Parmeswara sirma ren dasiko rasa tana. Chimin rasa hoban tana. Mendo papi jodi etkana bage kiyate Parmeswar pa huju re tene, Parmeswar Jisu ke sewa sarai tene. Prabu re dular ko, chimin rasa mendo lagid sirma dasiko rasan tana ko. Prabu re dular haga ando misiko, Parmeswara asis pika. Ando rajye abu aero bu nelle taikina sirma rajye mente, rajye Parmeswara rajye mente kajiyo tana. Ninta abu manko bu neleya Matti 6 adhyay 33, Markus 1 adhyay 14. Olakana, mendo apege sidete inie rajye ondo inie dharam nam baepe, ente ne sobena pe nameya. Prabu Jisu Masi ninta e kaji tene chi ape ayarte, Iniye raj, okoya raj? Parmeswara raj, Prabhu Jisu Masi raj, ondo iniye dharam nambae pe. Parmeswara dharam ke abu man ko nambae teya dorkar, en lekate abu man ko okona abu dorkaro tana bu, ena sobena bu nameya mente Parmeswara vachane kaji gotae tana. Markus 1 adhyay 14 re bu padhaw do olakana, ondo Johan jel yan tayom te Jisu Galil te hiju lena, ondo Parmeswara suku kaji uduba keda. Johan jel yan tayom te, chimiteng Johan koni baptisma em tani taikini jel yan chanab te Jisu Masi Galil re hiju lena, ondo Parmeswara suku kaji uduba keda. Prabhu re duler ko, mon ruwere pe, chinachi Parmeswara raj nare jakana, japa akana. Ena abu man ko ete sangin re bano. Esu japa akana. Jisu Masi anja te anja hiju lagid ae tayar akana. Mendo abu ho ko kabu tayar akana. Ena mente gari hoban tana. Prakashit Vakya 22 adhyay 12-13 re abu man ko bu nele redo en Parmeswara raj re, yani 14, 15, 16 vachan ko bu neleya, en Parmeswara raj re okoe bolo daye, okoe ka bolo daye, abu nen vakya re bu padhawya olakana. Prakashit Vakya 22 adhyay niya muched vachan tana, tisinge lesson reya olakana, ter añ begageñ hijue, ondo mimiyed ni aya kami leka omai lagid te aña nala añ lo reya. Añ en Alpha ondo Omega, enete ondo tundu, sideni ar tayomni tenañ. To Prabhu re duler ko, Nintaq re añ joka mendo wakyo sabdo doubt giñ adae tana, ente Hindi teyo inañ paɗaw udube peya. Prakashit Vakya 22 adhyay bu chirgel taeka 12 ando 13. Olakana, nelepe, añ anjagiñ hujuq tene, mimpendo hoko inkue'e paiti lekate emako lagid nala partifal añ ta'area mente kaji tene. Nintaq re abu manko bu nele tana chi Prabu Jisu Masi mependo hokowae niyae tana, ando bugi lekate bichareya. Mene tanae, nelepe, añ begagiñ hujuqe, mependo hokowa inkue'e paiti lekate nala añ ta'area. Yani abu manko ne disum re chilike bu paiti kede, ena koreya niyae Prabu Jisu Masiye tiriya. En paiti reya nala Prabu Jisu Masiye tiriya. Prabu re duler ko, ando aerpa kaji tene chi, añ en Alfa ando Omega, enete ando tundu, sidani ar tayomni teneñ. Na jo abu manko esu pure hoko ko meniya aña Parmeswar Sanatan tani, aña dhorom Sanatan tana. Prabu re duler ko, Jisu Masi mentana Alfa ando Omega. Suru, side ando ant añ ge tanañ. Enete ando tundu, sideni ar tayomni añ tanañ mente Prabu Jisu Masi kaji tene. Adiyo Jisu Masi tani, tunduo Jisu Masi tani. Raja kowa raja tani. 14, 14, 15, 16 bu paɗawaya. Ente en raj re en hanating name ko inku do akowa lije chapiten hoko sukuten giya. akowa lije okona abu tusingked bastra, ena Jisue mayom te abung chapi keno tea dorkar. Inku jiden rea daru rea hanating ko namea. Jiden rea daru rea hanating ko namea. Ondo hatu re angka duer te ko boloa. Okon kowa jiwan, okon ko Prabhu Jisu Masie mayom te ko abung chapi kene ko, sude pavitra kene ko, inku nen hanating name rea, nala name rea neae hobawa. Inku angka duer te ko boloa. Duler ko, inku Parmeswar a raj re ko boloa, mendo bahar re, en racha re, okon ko tayoa, olakana racha re do seta ko. Seta ko okon ko ko kajiyo tana. Enko okon ko etkan paiti ko paiti tene, odhorom paiti ko paiti tene, abu man ko enko bu chilike bu erang koa? Sala kutta mente, sala seta kaiker mente, abu enkan ko bu erang ko tana. En lekan ko ge nen angka duer te sirma raj re kako bolo daiye. Enate dewa ko, okon ko bonga tana ko, ando Parmeswar te sangin ko idi ko tan ko, apangir ten ko, apangir matlab byavichar, ama kowa minaai tereyo, ho minaai tereyo, am eta akolo sombondem rike tana. Ando am dinde minaam tereyo, kam andi kente byavichar paitim paiti tene, galat sombondem rike tana. Nelekan ko Parmeswara raj re kako bolo daiye. Ente gogo eko, ho gogo eko, enko Parmeswara raj re kako bolo daiye. Ente muret bonga ko, abu man ko bu nelle redo esu pure ho ko murtu baikete, ho leka devi devta ko leka baike ko ete enko ko johar suser ko tana ko. Enko do Parmeswar ka tan ko. Abu man ko bu nel juiten taikena Parmeswar mendo geya, ando ini do Prabu Jisu Masi tani. Enate hosoro duler tan ar kajiten ko taine. Hosoro chakat laba kaji ko, dhoka dhari em tan ko, nelekan ko racha re ko tayua, enko Parmeswara raj re kako bolo daiye. Racha re abu man ko bu tain re bugia dao chi? Ka bugia dao. Ena mente abu man ko tising ge awsar mena chi abu mon ruwer kete, pap ko hiating kete, Jisue lau mayom te abung chapi kente, apna bastra lije abung chapi kete, abu man ko dhormi jiwan bu bitae, enredo abu man ko Parmeswara raj re bolo reya, bolo teya mauka betawa. Ente 17 re olakana, enañ parawta, añ Jisu kalisia ko nang ne kaji kora gua pere lagite sirma ren dasi teñ apeta teñ kule ka iye mente kaji tene. Sirma ren dasi, sirma dut ko, abu man ko taa ko huju tene Parmeswara sandes agu kete. Chi miteng Prabu Jisu Masi jonom len taikina, en miteng panditi ko dut udube ko tan taikina, sirma dasi udube ko tan taikina. Nen ipil pen okon tare taharawa, en tare ge Jisu jonom akana mente. Ente en lekate enko Jisu Masi te ko seno ena, ando ae ko johar kie, sona, loban, gandras ko bhent kie, emai ko. Prabu re duler haga ando misi ko. Ene en leka abu man ko Prabu Jisu Masi te abu huju. Prabu Jisu Masi apeya mon surud re dera basa teya namtana, jonome edi teya namtana. Ape man ko ena sapa suter rikepe. Prabu re duler ko, abu jodi sapa suter kabu taine, iya bugine te duler kabu rikeya, enredo abu man ko Prabu Jisu Masi ka asalabu he. Prabu Jisu Masi inko sala kowa, okon ko namara mena kowa, din mena kowa. Prabu Jisu Masi kako chirgele keye, aya dut ko kulke ko te enko aya ta huju riya neota kowa. Marendo duler ko, tisinge kaji ko chiming ge abu man ko bu chirgel atkar keda. Prabu Jisu Masi okoy tanae? Niyai Parmeswar tanae, danai Parmeswar tanae. Ini soben disum ren kowa bichar ni tani. Ena mente abu man ko Parmeswara boro manating tenlo Prabu Jisu Masi e otongi teya dorkar. Mar nimieng kaji kore ge Parmeswar ape man ko asis peka.